Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula, at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing mialiwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mo ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal. I Paul Lawrence E. Hernandez ning San Miguel, Betis, kakasal ya kang Nicole Carla M. Naig ning Sunset Valley Homes, Angeles City, Pampanga, king September 19, 2025, ing kasal da king Santo Domingo de Guzman Parish, king Batanes. Nung atin kayung balung kasangkanan ban e mituluy iti, ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tamu pu ngening Domingo, king ka-19 a Domingo ning karaniwan a panaun. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, agkatan da kayu pu ngeni, ganakan tala ding agawa tamung kasalanan, ding kekatamung kakulangan, at anyawaran tamu ing maragul nang pakalulu ampon lugud ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sasamban da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maulagang ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau e yang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau e yang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikaming mangangas mamaus Ibpa keka. Iganap mu sana karing pusu mi ing diwa ning pangayampun mi antimong anak mu. Ba kaming mangaintulid lungub king kayarian a pengaku mung ipagkalub kekami. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Itang kabengian a ita, makapauna nang miyulat karing pipumpunan mi. Kanita, kabud ikit da nung nanu la uri detang pangaku a penaligan da. Miyatdanan lang tula at sikanan a lub. Iti pin ya ing penenayan na ning balen mu, ing pangaligtas da ring banal, at ing kasiran da ring kasalang da. Uling king paralan a ginanti ka karing kasalang mi, makanyan mu na kami mang pepaligayan king pamanyawas mung lumapit kami keka. Ding matampa rang anak ding pengaring matampa, miyain lang sakripisyu king makalihim, at misasanmetung la lub tinanggap kaniting divinong kasunduan. King ding banal, para-para lang makinabang karing kalam, at marap la karing panganib. At kanita pa, migmula na lang pesidalit karing himno da ring pipumpunan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad ya ing bansa pinili ning Ginu, maging sarili nang bansa, mapalad ya, mapalad ya. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Mapalad ya ing bansa pinili ning Ginu, maging sarili nang bansa, mapalad ya, mapalad ya. Mapalad ya ing bansa pinili ning Ginu, maging sarili nang bansa, mapalad ya, mapalad ya. Ikulyo yu ing tula yu king Ginu, ikayung sablang banal. Karing pusung malinis, karapat-dapat sumibul ing kapurian, nuan ya ing bansa a ing Dios na yapin ing Ginu. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Dapot ing Ginu makalingus ya karetang atin takut kaya, karetang sablang manalig king lugud na, iligtas na la kaladua king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang kabiayan. Ing kaladua mi manaya ya king Ginu, ya ing talapaglualu ampon kalasag mi, O Ginu. Ing ganaka mu kekami sana mandatila, anti ning pamanalig mi, bibili mi ngan keka. bansa, pinili ning Ginu, maging sarili nang bansa. Mapalad ya, mapalad ya, mapalad yang bansa, pinili ning Ginu, maging sarili nang bansa. Mapalad ya, mapalad ya. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, bukud mung ing kasalpantayanan ya ing patalus kekatamu king pangapaltutura ding kalam a panenayan tamu, at ya ing katibayan tungkul king pangatsura ding bage tutu a tamung akakit king kasalukuyan. Pauli ning pamanyalpantaya ra ding pipumpunan tamu, inya ketula na la ning Dios. Pauli ning kasalpantayanan na, i Abraham, kanitang inaus ne ning Dios ban munta king metung a lugal a bandang tauli mipagkalub kaya. Memintu ya at minta ya, bista man e na balu itang pupuntalan na. King uli ning kasalpantayanan na, ikua nang miras king labuad a mipangaku, at mibiebie ya karin busal da ring dayuan a e na kakilala. Karin menuknangan ya karing torda, kambe ra di Isaac at Jacob, a parewa mu namang numabang kambe na king pangaku na mu ring ita ning Dios. Karin ya menenaya i Abraham king pangatalakad ding metung a siudad a igulis na at italakad ning Dios. Ing kasalpantayanan na king Dios ya namang mekapalyari para i Abraham maging metung yang tata, bista man matua neng tutu. At i Sara a asawa na, lampas ne king idad a malyari yang mikaanak. Penaligan nang tuparan ning Dios ing keyang pangaku. Uli nita, king metung mung lalaki, bista man iti halus mate ne mu, karin la linto ring dakal a palipi a kasindakal da ring batuin king banua. At e mabilang-bilang antimo ring binutil nang balas king pasigan. Angga king mengapupus la bie ring sablang taung deti, atin la pa mu ring matibe kasalpantayanan. Wa, ila mismu e ra la kimtan detang pengaku ning Dios. Dapot kanita pang panaun a ita, anti ra na la mang ababatiwan king marayu, at ketula ra ita. Masala rang kilala king ila dayuan la mu, at maglakbe keti sulip. Ding taung anti kaniti, pamangilala king sarili ra, papakit dang masala king ila magdulap la pa king dametungan tune rang labuad. Aliwa ing labuad a likuan da ing isipan da. Uling nung ita pin ing pagdulapan da, dasnan manawa la sanang mekapagbalik karin. Dapot ali, ing pagdulapan da metung yang labuad a lakwas mayap, ngana wari, ing labuad dang maligaya karing banua. Inya ing Dios e na pikarine ing mayaus yang Dios da. Uling atin ya pin sidyang metung a siudad para karela. Ing kasalpantayanan na king Dios, ya naman ing mekayagyag kang Abraham, ban ing idaun anting ain a durulukan i Isaac a anak na. Kanitang pinyubukan ne ning Dios, makasadya neng idaun ing kabubugtungan nang anak, anting ain a durulukan, bista man e na pa kimtan, angga kanita itang mipangaku kaya, at bista man pengaku ning Dios kaya ing anti keni. King kapamilatan nang Isaac, manatili yang mabie ing lagyu. Atin yang kapanaligan king ing Dios, agyu nang daptan, pati na ing pasublian na lang mie ring mete. Inya naman tinggap ne pin pasibayu i Isaac, nung wari sana, anti ya mong mipasublian mebie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uli nita, e kayu matudtud, uling ing Anak ning Tau, datang ya king oras a e ye panayan datang. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, E kayu tatakut, malating kawan, uling ing Ibpa yu matula neng babie kekayu ing kayarian. Isali yu ing sablang pibandian yu, at ing abli paglimus yu karing kalulu. Gawa kayung bulsa yu retang e mabubusbus, agyang potang malu manala. Tumipun kayung pibandian yu karin banua, pibandian a e bitasang mabawas. Uling karin, e na malyaring dasnan ning mapanako, at e na angatngat ning pulilya. Pablasang nung nukarin ing kekayung pibandian, karin ya naman ing pusu yu. Magsadia kayu para king nanu man datang, makapiblas kayung tambing at makasindi la ring sulu yu. Mangari kayu karing talasuyung manenaya king pamagbalik na ning panginuan dang ibat mekipagkasal. Makasadia lang mamuklat pasbul kabud datang ya at maus. Kanuanan da retang alipan a dasnan nang makagising at makasadia king kayang panyatang. Sasabian kung tutu kekayu, ya ing miblas para magsilbi, paluklukan no king lamesa, at ya ing magsilbi karela. Kanuanan da pin, nung dasnan nong makasadia agyang kapitangan pang bengi ing panyatang na, o kayagan ing aldo na. At ini ing tandanan yu, nung ing makipibale-bale, balu na mu ing oras ning panyatang ning metung a bisang manako, e na pabren ning milub ya pa ing mapanako king kayang bale. Nya ikayu man, sukat kayung makasadia, uling ing Anak ning Tau, datang ya king oras a e ye panenayan. I Pedro sinabi na, Ginu, sasabian me iting talinghaga para kekami o para karing sabla? Ing Ginu mekibat ya, Ninu pin mu ing katiwalang tapat ampon matalinu para mu sa panibalean ne ning kayang amu, ban mangasiwa king kayang pibale-bale, at munye karing aliwang alipan ketang pamangan da king karampatan a oras? Kanuanan na ning alipan a anti kanita, nung king pamagbalik ning kayang amu, dasnan neng tutupad king kayang tungkulan. Sasabian kung tutu kekayu, panibalan ne ning amu na king sablang pibandian na. Dapot nung ing alipan sabian na king sarili na, ing amu ku malambat ya pang e muli, at magmula yang magmabangis karing kalupa nang alipan, babai at lalaki, at magsamantala yang magpasasa king pamangan at pamaninum angga king lasing ya, kaybat ing amu na bigla yang dinatang king aldo e na panenayan ning alipan, at king oras a e na asahan. Nanu ing mapalyari kaya? Ing amu na, Kulang na mu pamindingan ne king parusa at yapus ne karing alipan alang katapatan. Ing alipan a bista man balu na ing buri nang parapat kaya ning kayang amu, dapot e kikimut ditak man para daptan na ing buri na ning kayang amu, mangabarugi ya, e na adala-dala. Dapot ing alipan alang kamalayan king buri ning kayang amu, at mekarapat yang metung a bage a mangaintulid kaparusan, mabarug ya naman ditak mu. Uling itang mipagkaluban dakal, dakal mu naman ing aduan da kaya. At itang mipanibalan king lalung dakal, lalung dakal mu naman ing asahan da kaya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Makibati yu pu reng kasiping yu, mayap a abak. Mayap a abak pu kekayu ngan. Inya pung mag-aral ku pu Manila, itang metung mi pung teacher, ing subject tuturu na, king pamagplanung footing kareng bale, ne pu, o pareng posti. Pilang kanung bakal dapat mung lage, makananu karakal ing samuentu, ampo pa ing balas, ne? Kaybat nung dinameng nanu pa. At metung pekapanabili na niting professor mi, taga Tarlac ya, Kapampangan ya pu. Nganang makanyan, dapat ngana, potang pepakit me ing design mu king kokontratan mu, dapat yan ing lunto ketang actual, ketang output ngana. Kasi nung ali, nung nanu ing pepakit mu, e ne ikit nitang pagawang bale, siguradu e ne bayaran keka yan, ngana. Ninu pu reng engineer keni? Mangontrata. Ala, ing karakal yu pu, ala, ni metung. Ala, ay, Tatang Boy. E ne bayaran keka, ngana nitang professor me. Uling, e me tikyan itang pisabian yu. Ngana, makanyan. Uling, e ka meging tutu, nanu itang pepakit mu kaya. E ne bayaran yan, ngana, magkasakit kang mag-turnover kaya. Ot pu, asabi ke pu ing kwentung ini. Uling anti ke mu pung akakit makanyan ing mebasang ebanghelyo. Kayang medyu makaba ya pu, ne. Makanyan ke pung akakit ing metung a alipan, ing metung a makipag-amu, ne, makipag-obra king metung a panginuan. Ing metung a tau, atin lang pisabian ning kayang amu. Atin lang pisabian. O, mako ku pa mu. At kabang ala ku, pakanan mo reng asu. Kabang ala ku, diligan mo reng tanaman. Kabang ala ku, linisan meng bale. Kabang ala ku, nanu pang gawa na? Maninum ya, maglasing ya, balamu ala yata keng kontrata ita. Kabang ala ku, ngana, banten me ing bale ku. Akakit ke pung makanyan iting mebasang ebanghelyo, ing amu, ampo ing magsilbi, atin lang kontrata, atin lang pisabian, ne? Atin lang pamitangwanan. At potang e ya tinupad, ing metung man kareting mipagkontrata, siguradu ating lumasa, ating mamayaran, atin, nanu, atin makulung. Nya pin, nung iting magsilbi e ya meging tapat ketang pipamitangwanan da ketang amu na, mag-suffer ya. At nung ining amu naman e ya tinupad ketang pamitangwanan da ning magsilbi na, mag-suffer ya naman, kailangan yang mamayaran. Lawan taya pu king bie tamung kasalpantayanan. Ing Apung Ginu, ing Ginu tamung Jesucristo, pisyag na magbalik kung pasibayu. Ngana pu karing kayang apostol, nung atatandanan yu pu, ne? Sinabi na karing kayang apostol, magbalik kung pasibayu. Nya pin ding kayang apostol, menaral la, at bala da, ing pamagbalik ning Ginu, mabilis mu. Nya pin e la agad sinulat karetang ebanghelyo, minaya la pa mung mapilan a banua. I Juan, panayan neng ing Apung Ginu, pero e agad dinatang. Nya pin nanu gewa da? Nyang a-realize dang malambat pa pala ing panyatang ning Ginu. O, karin la megmulang sinulat ding ebanghelista. Ing Apung Ginu, pengaku na datang yang pasibayu king bie kasalpantayanan tamu. At siguradu tamu ngan, ing datang ya, e ya, nanu, e ya maging taksil ketang kontratang sinabi na, pamitanguanan na sinabi na kekatamu ngan. Nya pin itamu, nanu ing parti tamu kaniting pamitanguanan anting Kristianong Katoliko? Ing maging tapat tamu, ing maging tutu tamu ketang pamitanguanan tamu king Apung Ginu, kabang panayan tayang pasibayu. Atin ko pung favorite a restaurant, ale, manaliwa la pu lasa. Manaliwa la lasa. Deta mu pung chichirya, ne, kanita, anang karakal laman, ngeni, nanu pu, ditak na la mu. Bakit? They are not faithful ketang minuna dang gewa. Nya pin ngeni, manaliwa la. They are not faithful. E la meging tapat ketang nanu ing buri dang yapag kareng consumer. Paburitu yu pa pu ngeni retang chichiryang reta. Ali na la, na la kasi kaditak laman e. E na ka mag-enjoy. Pero, nung maging tapat ya ing metung a produktu ketang manibat a megawa ya angga na ngeni, siguradu anggang ngeni tatangkilikan taya. Pero itang mu pung produktung gagamitan yung pampalagu ampong pampasanting, e wari buri yu pane itang number one, itang the best. Nanu pu ing number one anti-dandruff shampoo a gagamitan yu? Ala, e ko pu mag-shampoo. E wari, tila pang commercial din. Ne? Alimbawa, kareng survey. Ninu kanung number one network ngeni? Ninu pu? Ayu, te ku makibat, mitutundu na ko pu ata. Ninu kanu ing number one TV network ngeni? Kareng survey. Ing? E ko pu manalbe TV. Para parehu tamu. Number one TV network kanu? GMA? O, neng ala na kasing Channel 2. Ale, buri da ngan number one la. Buri da ngan the best la. Pero, e na buri sabian the best la, number one la, they are faithful. Tutu la ketang nanu ing pegumpisan da anggana ngeni. Lawan yu pu reng pemoto tamu nyang milabas sa eleksyon. Meg-number one ya pu itang binoto yu? Ha? Hello? Meg-number one ya pu ing binoto yu? Ali la. Mapilan siguru. Pero ngeni, lawen ye pu ing number one a ita, nanung gagawa na? Tututu ya kaya ketang mipagkatiwala kaya? Maging tapat ya kaya? Ing kaya pu, it does not guarantee that being the best is being faithful as well. Pwedeng the best ka, pero manloko na ka man. Ha? That's not being true to your identity as a Christian. Nya pin pu, ing panaya na ning metung a amu king pamagbalik na kareng magsilbi na, itang meging tapat la ba, meging tutu la ba ketang pamitanguanan da ilang adua. Itamu kaya, maging tapat tamu at tututu tamu king pamitanguanan tamu king Apung Ginu, kabang panayan tayang pasibayu? E tamu pu kailangan maging the best kareng egana-ganang gagawan tamu. Ing kailangan tamu maging tutu at maging tapat. Kasi potang tututu tamu pu at maging tapat tamu, palage ku kanita tamu rin maging the best. Nung tututu at maging tapat tamu ketang kasunduan, pamitanguanan a gewa tamu, itamu ampo king Apung Ginu, kabang ngeni panayan tayang pasibayu. Lawan tala pu reng sarili tamu. Maging tapat ku kaya king pamitanguanan ku king Apung Ginung maging mayap a pengari? Maging tutu ku kaya, maging tapat ku kaya king pamitanguanan ku king Apung Ginu ampo pa keni ning asawa ku? Maging tapat ku kaya, maging tutu ku kaya kaniting tingwanan kung maging teacher ku, maging mayap kung talaturu karening estudyante ku? Lawan tala pu reng pamibie-bie tamu nung maging tutu at maging tapat tamu karing mialiwang bageng tingwanan tamu king Apung Ginu. Uling kaniti ya masukad ing kekatamung katapatan king Dios a kekatamung panenayan. Potang bayu tamung mamanudtud, sasatan tala ring sarili tamu. Tututu ku, maging tapat ku king pamitanguanan ku king Apung Ginu, kabang panayan ke king pamagbalik na. Bang kanita pu, nung atin mang kakulangan kareting kekatamung agawan aldo-aldo, makapaglarin tamu kabang alayu pa ing Ginu. Uling potang dinatang ya, dasnan na katamung e tutupad king pamitanguanan ta kaya, siguradu ating takut kekatamu. At siguradu, lumasa tamu. E na bie itang mangaintulid kekatamu. Uling e ta meging tapat, at e tamu meging tutu ketang pamitanguanan tamu kaya. Lawan tala pu reng sarili tamu. Katanda kayu pu. Nung tututu tamu at maging tapat tamu king Apung Ginu. Amen. Alakad tamu pu. At ngeni, abe-abe tamung ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting pamitipun, kapatad, ba tamung ganapan ing kalam na lub ning Dios, panigapu tamu kaya, ing paisip na la kekatamu retang kayadwanan a matampang maramdam kaya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kambe ring sablang magobra kekaban ning bengi, at para karing balamu wari ing aldo e na datang, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kambe ring masakit a e na daratangan ning tudtud, at para karing ing bengi balamu wari ala neng kapupusan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kambe ring sablang bansang migigera, at para karing ing kapayapan balamu wari binayang makarayu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kambe ring mipasikatan at maliligalig, at para karing ing katimawan manatiling makabitin, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kambe ning kabilugan a iglesyang manaya king pamagbalik ning Talapagligtas, ban ing kekatang kabengian mapupus ne king pamagbalik ning Anak ning Tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kambe ring sablang pepaubaya tana king Dios king aldo iti, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios a Ibpa mi, balu mi king bie nang kasalukuyan ning tau, pagarian ne ning mialiwang kalipitan ampon kasakitan. Tingiran mu sana ing kayadwanan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu sana ing dalung ampon pengaku ra. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nanung adaun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling ing sabla keng kalangan, keka ngan lelangan. Nanung adaun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanung adaun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling ing sabla keng kalangan, keka ngan lelangan. Ing sablang daralanan ku, tula magkusan ing bie ku, balang pamangabiayan ku, saup ning kaluguran ku. Ing kalam mu balaus ku, ing sala ku sisisian ku, bie ku yang ngening daun ku, keka, O Ginu. Nanung adaun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanung adaun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya harapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mung tanggapan ing yayain ning banal a kapulungan mu, at ibat mu naman king maganaka mung pigkalub i daun na, at king upaya mu, papalyarian mu sanang maging tune misteryo ning kaligtasan para kekami. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanandaman king taung magkamali ampon mikakasala. Uli nita, birian nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Virgen, king pamailasa na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Hosana king kakatas-tatasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-tatasan. Ing lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-tatasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-tatasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug mu ing Espiritu mu, antimo ing titip pangambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, i Florentino at Pasiano ding obispo mi, ding sablang obispo, at ding sablang pari, lalu na ya mung Elo, ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang pamananggap mi king banal a sakramentu mu, ikabus na kami, at patibayan na ing pangayaslagan mi king sala ning katutuan mu. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu naman.